Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chonde audio iyi musayisire panjira, komanso musaiwale kupanga share video iyi, komanso subscribe. Alendo sitapanga ni subscribe. Kula muno imafanya sokoneza masolo pano. Izimenya anthu zikamenya anthu mutima matale center kaisokoneza. Ndiye asilikali amala defense force anapita kwa menya kwa amanga athowa. Galimoto plali na paside ya imene jatani atengedwa yapita ku barracks anthu amenya matupi pati zachitika mu chesi zimene zizo soti nzaboza swayi mona chimwendo akafuna akafike ku tale ya ku jeni ya ku PICC asikali ambweza amuza kuti iwe so ulibe so mphamvu swayi ziko limanja mwathu iyo mphamvu libe silifu iyo ndi wanda sikufuna kunoko ndiye zizo zikuchitika pompano. Akina munu amenyedwa atengedwa apita ku military police ku barracks. Anthu ambiri kweno katengedwa ndithu anali atakonzeka kuti ambe kuyenda sopano atengedwa amenyedwa so kwambiri atidaso matope kumiti kunena pano galimoto ya plado ya serali atengedwa yapita ku barracks. Etu ndimene ukhangati tikukuzani apapa ale amenya anthu anyamatazi kwanjaja pamulo akazika pasi ose achifena ziona live tuchoka kwanko panopa mwana muchesi pakona pacha kwavutira kuli military mpaka na padenga pachi na mulo pacha para sitikali akwera ndena anapeza panja pacha ena waika galimoto ose ena amenya peti kuona ena magazo kauka apezaso blood wina yake blood ya IT paka nafuze blood ipezeka hapa bwanji moko timaye kwavutira amene muchesi kuti abari kunchesi ndekwa achemata amene military to amene red parade amene pamulo pacha yose yakunganitsa amene yakhazikitsa anthu pasi ena yopachita galimoto apeza bulado panjira apeza bulado kumene kuja aimaka yose kulibe yakwa bulado anthu magazi ali matope okhaokha yakhazika pasi guys apa ndeza yambika kuno.